Evet arkadaşlar, bugün doğal pil yapacağız. Malzemeleri sayayım size öncelikle. 5 adet krokodil kablo, 4 tane mandalina, bakır tel ve çinko çivi ve 1 tane led. Öncelikle çinko çivilerimizi mandalinalarımıza batırıyoruz. Daha sonra diğer taraflarına bakır tellerimizi batırıyoruz. Krokodille öncelikle bir bakır tele takıyoruz. Daha sonra çinko çiviye, bakır telimize, daha sonra çinko, bakır tel, çivimiz ve sonlara krokodil kablolarımızı takıyoruz. Evet, şimdi deneyeceğiz. Evet, pilimiz çalıştı. Kırmızı ışığı görebiliyoruz.